Dan, kadulera mong, kadulera, kadulera, dan. Ah! Kadulera kasi rin, namin na kadulera, bitay na. Ha, kadulera, lang tabla, kadulera, ha? Ha? Oh, pwede na, pwede na. Thank you.
Last man standing. What ball boss? Wait lang. I've got a shit. Jumpy. Oh, okay na. Sige lang. Kinsi. Go. Makabonggo ah. Opposing. Hundred. Wow. Hundred. What is that point? Kaya sana ka kay Enay, binasa ka mo kay Enay.
Elay! Elay! Pila pa utang ni Mami Tintin mo? May kapalagali ka no? Nakaboy sa record ho. Kamu masih lihat cara ngesubring era? Kamu masih lihat cara subring? Kamu masih lihat cara? Aku kamu lupa para kita. Ayo Santa Claus lah. Ayo. Mana? Ayo. Ayo. Betul, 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 bet